Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Iín de asé Rohingyar fuain, ziín Rohingyar iskulla fuain ókkol asé, ítarattú corom lagon sa, corom goron sa. Toi endilla hoi kiyólla leikké, ebar hoódde, lekédde, hoódde Bangladecór iskulla fuain zuún niki asé, uúne de asé, hoóila age, tuáñrar dhoilla maik loiyóre, icára hoóde, tuáñrar dhoilla maik loiyóre, habos loiyóre, duniyair muúntu de asé hók tuwai tuwai buli hoiyóre, tuáñra ziín gorór, íin tuáñra ziín ya goróra, íin goríbar age zuún Bangladecór iskulla fuain ókkol asé, hoóde ítara age hoóde decóre nizor lou diyóre dúiyoré de asé azad goijjé. Iskulla mastor, moloi, dhaktor, injiniyar zedún asé beggúne age tuáñrar dhoilla habos loi maik loi duñribar age ítara de asé age ki goijjé, yíanor age decóre hoóde nizor lou diyóre azad goijjé. Étalla hoóde tuáñra yó ítarar dhoilla goródde yíanor mazé tuáñrattú corom lagon sa. Rohingyar student ókkol, mastor ókkol, dhaktor ókkol, tuáñrattú corom goron sa. Tuáñra yó ítarar borabor bonibálla soódde yíanor mazé. Kiyólla, tuáñra loi ítara loi bicí forók. Hontí, ítara tuáñrar dhoilla age habos loi de, holom loi, maik loi, manúic beggún dola ói, dóuare, añára dec loi félaiyum de, añára zan diyum de, añára kurbani diyum de, hoi hoi, mac furaile, bosór furaile, dhoóñr dhoóñr miting gorí gorí uzon no de, tuáñrar dhoilla. Age hoóila sátor mazé kolejor fuain, kolejor mastor, universityr professor, éilla éilla dhoóñr dhoóñr moloi, alem, ar éilla foróinna fuain, iín beggún de asé age, tuáñrar dhoilla éilla bádumma ham iín no goríbar age, ziín ói no fare de ham iín no goríbar age, zan diyóre nizor decóre ki goijjé de, azad goijjé de. Te hétalla tuáñra ítarar borabori kúalaibolla no saiyó, kiyólla yían de asé corom lagon sa, tuáñrattú corom goron sa. Te hétalla Bangladecór iskulla fuain zuún asé, une foóila sátor mazé lami mottor zettó nizor zan di decóre azad goijjé, húndiyóre, yíanolla buli ítara ki faiyé? Insáf faiyé, decóre yó azad faiyé. Onorá deikkó de hotá, onorá ettór mazé Bangladecór kemót asó. Ziín añára Rohingyar mastor moloi iskulla fuain asó, onoráre hoódde. Te aró hoódde, hoóde ziyán niki tuáñrar Bormar Arkanor dec asé, Arkan plene asé, yían de asé age Bormar zulumot accíl, ehón de asé Mogor hátot zulum, Mog bagi zibá niki asé, ítarar zulumor hátor mazé giyé goi. Arkan hoóde yían ítarar hátor mazé giyé goi. Te endilla aró lekédde, hoóde tuáñra de asé dhoóñr dhoóñr postar ókkol banai, maik di dhoóñr dhoóñr sai maik lagai, baade Bormar de asé iskulla fuaindór de asé dheres ókkol findí, baade de asé añára hók loiyum, añára eén goijjum, añára oón goijjum, ziyán niki Bangladecór zobinor mazé bosóre bosóre, mace mace ziyán goró, beggún dola óiyoré, endilla de asé abas ibá zodi tuáñra doór dóti gile, ibá loiyóre hók diyan honódin no faibá. Tuáñra hók diyan honódin no faibá. Foóila de asé nizor hún do, ar de asé Arkanor zobinot zaiyóre do. Aró hoódde, hoóde Rohingya koumor azadi ziyán niki asé, rait ziyán niki asé, yíanolla buli zedún mastor ókkol, moloi ókkol, alem ókkol, ustad ókkol, student ókkol zedún asó onorá, amam báiyain ókkol, beggúne mili hoóde hátiyar tuló, hátor mazé hátiyar loi Arkanor zobinot zo, Bangladecór zobinot no. Toi ettór mazé tuáñrar zedún niki rait asé, ful rait Rohingyar, iín de asé tuáñra faibá, tuáñra. Te aró lekédde, hoóde Arkanor zobinor mazé ze manúiccúa zibá zaiyóre, zibá niki zalem, Rakain Mog bagi zibá niki asé, ibár loiyóre de asé mukabela goríbou nizor raitolla buli. Toi íbaré de asé añára ki buzíyum de? Bahádur hímmotola bak buliyóre buzíyum de. Etolla mor Ruáingar jowan ókkol, alem ókkol, mastor ókkol, onorá becá becí mehénnot ókkol gorór, hondilla mehénnot Bangladecór student ókkole goijjé de endilla. Kintu éçe asé becí forók. Etolla hoódde tuáñráre córmor hotá, tuáñráttu córom lagon saá. Ítara tuáñrár dhoilla habos odde holom loi maik no dite, age foóila sátor mazé zan diyé. Zan di azad gorí baade, pablik uddá fúañti loi baade, ebar de asé diklar diyé, koumoré hátot loiyóre, amam báindoré hátot loiyóre. Etolla ítara loi tuáñra loi becí forók ói giyé goi. Aró de asé, dehá zadde, kessú báiyain de asé, endilla jozba loiyóre. Kessú maincór waz nosiyot maikor mazé fúniyóre, jozba loiyóre, Arkanor zobinor mazé zan dibolla za. Toi za de har fúañti, zeilla añára Ruáinga koumot ekkán mesal asé. Fóoin no siniyóre de asé, tuaré salam goré, zeilla niki Mog ókkole meçi loi loi banai banaiyóre salam goré, ó ibáre sóida goré. Yó de asé, endilla torika loi mikká mikká goríyóre de asé, zibá niki añáráttu faát boóut dhoilla asé yá. Éçe de asé, golot faátor mazé goliyóre de asé, zan dibolla hoi zagói, zaiyóre de asé, ahér anjam ki ói zagói, hálak ói zagói. Etolla mor Ruáinga báiyain ókkol, foóila sátor mazé demak diyé Allaye onoráre. Demak diyóre age saibá, honnúa sóiyi, honnúa Arkanor zobinor mazé tái fare, honnúa Bangladecór zobinor mazé táke abadul abad, Bangladecóre soñi goré yián kiyal goríba. Toi Ruáinga koumor hók lager dóite gile zibá Arkanor zobinot asé, ibár loi juan óiba de, zibá Bangladecót hókumot goré ibár loi no. Toi mor Ruáingar jowan ókkol, mor Ruáingar mastor ókkol, alem ókkol, onoráre Allaye demak diyé, onorá yián de asé hár thaimor mazé demakor mazé rakíba hotá. Ze faáttu niki Arkanor zobinor mazé zai tái no zanibó, Arkanor zobinot zaiyóre de asé dahá di Bangladecóre kúlai de asé sára loibó. Ibá Ruáinga koumolla honódin ham goríbou de noó. Ze manúiccúa niki Arkanor zobinot tái uddá nozaníbou, Arkanor zobinor muráre buhor loiyóre tái nozaníbou, Arkanor zobinor mazé zai tái nozaníbou, manúic ibá Ruáinga koumolla ham goríbou hoódde yían tuáñrár demakor mazé aiyér keéngorí? Ze faáttu niki aziya ho bosóror Arkan Ruáinga Salvation Army hoóde ibá Arkanor zobinoré sibi dóri táikke de, hái fare uddá nofaré. Ítarattún añárar dhoilla femili asé, yián kiyal goríba hár thaimor mazé. Añárar dhoilla adoijja becá beci ítarattún asé. Iín beggínoré kurbani diyóre nizor koumolla bóli Arkanor zominor mazé thaime thaime cóhid ódde tuáñra dekór nizor sóge. Te baawujud yó tuáñra keén duk ahór. Allaye tuáñráre demak hódiyan diyé de no né? Tuáñráre to honó fool no bana, añdá no bana, hana no bana, nafang no bana. Beggín diyé de no né, Allar cúkuriya goró na. Héttor mazé Allaye beggín donor baawujud yó tuáñra de asé ziín niki golot faát ókkol asé, Ruáinga koum loi kéladde bicí lamba thaim dóra, ítarar fúañti sát diyóre Arkanor hók loibolla bóli hoiyóre, hona hol loiyóre tuáñra de asé hattó fusár loi, har mocuwara loiyóre, tuáñra nizoré nize báfi saiyó né, nizottú nizoré fusár loi saiyó né. Zaidde rasta íba ki sóiyi nizor koumor raitolla, náki zailé hálak ói zaiyum goi, koume bodduwa dibo, yián honódin báfi saiyó né? Zai zaiyóre hodún hodún fuain tuáñra hálak ói zor goi de, onoráttunó maa baf asé de no né? Fottí zonottú fóros, Arkanor zobinor mazé ehón zaiyóre nizor rait loibolla, fúndiballa, azad goríbolla fóros. Toi thaim ibár mazé beggúnottú zaa foribó, kintu golot tánor mazé nozaibá. Zibá Arkanor zobinor mazé táki zane, Arkanor zobinor mazé táki táki thaime thaime ducmonoré mari zane, íbar nam óiye de tuáñráre hár thaimot zanai di, Arkan Rohingya Salvation Army. Okot ar uggúa nái. Ar gún beggún Bangladecót aiyóre cúndor gorí zindigi goré de yián zane. Ar koumoré thaime thaime mare de yiáno zane. Hétolla mor báiyain, ar hodún asé añárar faátor mazé, Ruáingga koumor nosolor mazé, eén thaimor mazé Mog bagi añárar de asé ekkán nicána, dokument, honókkán jinis Arkanor zominot no rahér de thaimor mazé. Gella háilla onorá fúinno, hár hóboror mazé nizor sogóiye deikkó, bídiyo deikkó, fotóiye deikkó. Busidongor leer ekkuwar mazé 450 cán uoror gór, hottótto tuañgor manúic, foicáwala manúic accíl de gór iín. Yián foicáwala kiyólla hoóidde, iín beggún Ruáingar doulot. Gella háilla Mog bagiye, kintu yar age Ruáingaré yó niyalai di félaiye faráttu. Ruáingar zedún doulot aiccé beggún loi giyé goi. Bíçagan loi górgan loi accíl de. Zaga iín oródda. Duniyair nokcáttu asé, mefottú. Ham mitha félaibolla bóli gella háilla sáf gorí ore fura di félaiye Mog bagiye. Noó honódin hoi faribó né, kiyá zaga yían Mog bagir kontrolor mazé. Yían kiyólla hoiyé dé? Kessú Rohingyar accíl age, ehón Kiristanor zat ói giyé goi, yían buzá zar. Kiyólla eén thaimor mazé, Arkanor mazé, Rohingyar ekkán honó dokument no rakédde thaimor mazé Moge mari mari fúrai féler, Rohingyaye fúrai féler, Rohingyar faraye fúrai féler. Rohingya ziín asé, ínoré yó oinno mikká fargarái der. Toi onora dekór, thaim ibár mazé kessú dase Rohingyar Kiristan ókkole hoódde, ekkel ekkel dari sikór dóilla raikké, iíne hoódde, elan gorédde. Hoódde añára Mog bagilloi uggúa. Mog bagiye dase Arkanoré loiyé de yíanor mazé tuáñra kúci bano. Tuáñra dase naingan sá banaiyóre tuáñrare loi zaibói goi decót. Te loi zaiyóre decór mazé dibo de hoçé, nizor faragano fura di féler, nizor koum zuún asé únoré mari féler, dron loile dekór. Te ar zuún baki asé, únoré dase nizor górot, nizor farar mazé zaito no der, oinno mikká thalai thalai raikké. Úntuno dase thaime thaime Mog bagiye ekká ukká sáfalai gorér. Gella hailla éilla Sri Lanka foóñiccé, ar dase Malaysia foóñsor goi, Indonesia foóñsor goi, zaga ba zaga dase foóñsor goi, fargarái der Mog bagiye. Bangladecór mazé hólak hólak thiañ di diyóre Bangladec gólerai de dekór. Hone gorá badde, beggín Mog bagiye gorá badde. Thaim ibár mazé yó Rohingyar hodún córom sára beháiya ókkole elan gorédde, hoódde kúci ó Mog bagiye, hoódde Arkan loi féledde yíanor mazé. Afsus. Toi mazé mazé añára Rohingya ókkole kessú ham goittó sailé mottor hoggúa faát niyeli zagói. Hoódde nuwa faáti uggúa banair añára, duniyair muúntu hoggúa midiya tidiya dahái intarviu dibo. Añára faáti ibá loiyóre beca beci ham goijjúm en hoiyóre dase koumore konfius gorí felaibó. Honóggua faát Bangladecót banai e foijjonto honókkan koumolla gorí faijjó de, zalem loiyóre mukabela gorí faijjó de honókkan asé tasé no honó. Endilla honó Rohingyaye deikkó no honó. E foijjonto hodún faát banaiyé Bangladecót, añárar Rohingya rifuzi ókkol 2016 óite aái baade óite. Honóggua faát Arkanor zobinot zaiyóre, nizor koumor raitolla, zalemoré mariyóre, honókkan goijjé de éilla onorá deikkó teikkó no honó. Faille ki goré? Rohingyar fuain ókkolóre óiya noóiya Kuranor ayat fori uddá misá ham gorédde. Kiyólla ítarattú Islam hoóde yían dilor bútore nái, eéñte zubanor mazé asé dé, hákikotor mazé nái. Kuranor ayatoré Allaye hoiyé dé, Allar kolamoré fori, añárar báiyain ókkolóre buz di, amam báiyain ókkolóre buz di, Arkanor zominot jihadolla buli hoi loi zai, noóite Mogoré bese, noóite militerire bese. Ó mor báiyain, basi nofaribá Allar dórattú. Ki kafer, ki musolman, honikka basi nofaribá. Toi aró kessú dahá zar. Rohingya koumor zibá niki Rohingya zuban asé, ibár zibá niki elóm asé, ibár zibá niki añárar hotár mazé fonná asé, húruf asé, ibáre dase duniyaye kobul gorí Unicode or mazé uddá aigiyé goi. Thaim ibár mazé uddá ar hodún bekar maincé koumor demak háibolla, koume ziyán niki nizor raitolla mehénnot gorér, yíanottú demak ikká dibolla, hondilla dase hórafi ham ókkol gorér só. Fura duniyaye kobul gorí felaiyé, Rohingyar fonná zibá niki asé elóm ibá Unicode or mazé mobaile mobaile zaga ba zaga Google ot bóggulla aigiyé goi. Thaim ibár mazé ar hodúnottú ibá gom nolagedde bóle, ibá sóiyi noó de, Arobi húruf hodún loile lekí lekí, fotó mari mari gurufo gurufo bóli cíyar gorér. Engori ibá honó mikká loi zai nofarér. Kiyá ítarattú ibá gom nolagedde, honó gom nolagedde no. Rohingya koumor demak hádde. Ki Rohingyar mazé zat duwá niki? Elóm duwá niki? Rohingyar zuban dui dilla niki? Rohingyar zuban hoóde uggúa na. Te uggúa ibá duniyaye kobul gorí Unicode or mazé aigiyé de no né. Tuáñr areggúa abar dase Arobi húruf uggúa loile thana thani di fotó mari mari koumor demak kiyólla hoódde. Astagfirullah. Ó mor báiyain, koumoré konfiusot nofélaiyó, koumoré dase hóraf rastar mazé nonizaiyó. Thaim ibár mazé koum dase beci ferecanit, hoilé beci ferecanit. Zuún Arkanot asé, ún Bangladecór bordaror hañsa hañsa, duniyar zedún intarnecenal midiya asé, beggúnot lekédde, Google or netor mazé, hóboror mazé dó lekédde ehón. Lakó lakó Rohingya ókkol Bangladecór bordaror hañsa hañsa zúredde gún zadde. Te thaim ibár mazé tuáñra Rohingya fonná niyolodde niki abar? Rohingya zuban areggúa niyolodde niki? Rohingya tóile yá Arobi hotá hoibó deri. Ettór ken begairota, alem ó asó ede, fotór mazé dekí de mastor ó asó, tuáñrattú ar ham horos honó kessú nái niki? Ruáingga koumor rait loi félaite félaite ehón Ruáingga koumor théngor tole zomin accíl de, yiánor dóla félaiye, iín loiyóre diba de hoçé, tuáñrar giyar fundottú diba de na? Bana de iín loi. Te ar mor Ruáingga báiyain ókkol, personal báfe nizor issá loiyóre, nizor ektiyari loiyóre honó ham nogoríba. Ziyán sóiyi, liwajhillah, Allalla buli sóafor niyote goríba, yián be tuáñra goríba de. Nizor dase ekkán ektiyari loi, nizor personal ducmoni loi honó ham nogoríba. Yiánor mazé sóab nofaibá. Zeén niki añárar Hozorot Ali rodiyallahu anha accíl, ibá dase ek thaimor mazé ducmon loi mukabela gorí uggúa ducmonoré mariyóre félaiye. Mari félaibolla. Ettór mazé dase ibáye hoiyé de hotá. Ettór mazé ducmon óiye íbar muk saiyóre ki maijjé, sép maijjé, gaa saiyóre. Te ettór mazé Hozorot Ali rodiyallahu anha ibáye íba ducmonoré nomariyóre zargói. Mari féledde ducmonoré sép maijjé mottor nomari zargói de. Eén ducmon, ói baade uddúa. Ói ducmone baade mottor hoódde bóle, Hozorot Ali, tuñí dase añáre edin mukabela gorí mariyóre félaiyó, mari félaibolla buli. Aññí sép maijjí mottor ká tuñí añáre nomariyóre zoór goi. Hóde aññí toré foóila tolloi mukabela goijjí de, toré mariyóre félaiyí de, mari félaibolla. É tuñfan Allar waste. Tui zettó ebar dase añáre sép maijjós, yá zodi aññí toré mari dóiti gile, thaim ibár mazé añáre sép maijjós de yíanolla buli aññí toré maijjí de, añár nizor personal mani ducmoni hísabe aññí toré maijjí de yían ói zaiboi. Te mottor mor báiyain báfi so. Te mottor añára endilla gorí, torika endilla gorí óre Allar waste ham gorí.